ndabwa nkhani koma nkhani imene sindofuna ndifotokoze ndine ndingopanga play video iyi kuti muimvere nokha nkhani imene nde imvere nkhani imene. The story ndiyaitali. Please be patient with me and forgive my Matsile voice. Okay. Nde last week, my Zambian friend that I've been connecting to the girls for quite some time now, Anandi Mbira. Hey dash and go cross. So the guy amatenga tutu. They nabwera vano mantawi zose ndinavunga bafunika tsiga nawiri anavita zinateka popo ine connection fee yangaso inalowa nthawi yabwino. Nde after 2 days, so he was staying at a well-known hotel in town. I won't mention the name for my personal reasons. Yeah, nde after 2 days, and when he invited me for dinner at the hotel. Ndana nzondi mbele sile so 2 girls. Ineaza bobo. The girls sana peze ko zinali masana nde and sama konda so TikTok when masana so I posted komano sizina take and ndi magirls amena mafuna sizina take. Then I went there kuti ndigaje atandipanga invite tili pa restaurant baja basi and uzori his Congo friend akobwera like you join him basi tu ine mama baja tukudika his Congo friend naja then anabwera te anamuza mati ine tunatanitsati machiki nde amarenga tutu yeyo so ndarena sati machiki yanchani at this time nditapanga supposed pano ndofuna 3 girls komano his Congo friend amavuta these men ena ndovuta mafuna like umvaye ndofuna oila ndofuna wantali ndofuna nyani so yeah the Congo friend amavuta te awili wamena apeza wanabwera for the Zambian friend kena tikuyeza pamene baja with the girls ametnight and such tikuyeza bubo. And then ndiwatamangisa songeni neba TikTok bana kuti libeze no wachitatu for the Congo guy. Basi pamene bajaza bobo ndapita pa TikTok ndapeza ma message nditwambiri inbox and then ndamba kumuza kuonesa ma pictures then anasanka kantsika nakena. Then I asked the girl kuti how old are you? The girl's like, I'm 24. Kamati 24 or 5. I was born in 2001. Kamachi. And then I said, send me your ID. Okay, and then anatumizira ID yake ya anabadali 2001. Munali March, mene moja kanga 11 March also. Yeah. Nde zaza bobo. Tamu mroga renge taxi gani? Abwele. The girl anabwera and then I left. Ninatengapo zanga zama connection fee. Then I left. Zinata bobo. After 2 days. Okay, not after 2 days. Mawalage sanandimbia the girl. There is a tabobo. Tinacheza. Sindi nagone so wonko. Tinajoga like kama past 2 or 3. Ndinapita padeni. Zabobo. Kena unaza bwinobwindene simapanga jinzake ndi magirls amene mapanga connect simapanga jinzake ndikapanga connect iwe ndi ndi business we are not friends eto ndi zatapo mpati save her number zabombo. After 2 days I received a call from police ine howdy tokufunani ndi nesa naja bale sima madzulo Tumazi pamene bacha akuti ndipiro police. Okay, atinayo nkolo mbele police mawa ya police yakuti na okay popo. Then no sinanga muntu jana nditumiza china chili chose nayi ndi china chili chose koma simazo police andira nankanya iye ndesizi mandikuzo ndikapange cheke. Then I went to kujeni kucha ku police kucha. Police akonduza ati maitu munapanga connect mwana maina kwa nzibambo endi konjezirapo
the guy is not a Malawian, ndi muli ndi mulandu ine mulandu maina yo, and then anandonesa picture ya dala uyu ndo muzwadi nampanga di connect, but it is not a minor. The girl ndo wankulu ndithu ini paka namuzwala ntumizili ID ndi anthu aja amafuna zivuta. You know how these people behave, amafuna zivuta. Then I called my boyfriend. So my boyfriend is a lawyer. Ndi andu zoti panga forward china chilichonse chimene anamutumizira the girl ine namutumizira kina andu zoti ndibwera konko. Hey Mr. Man, it within 5 minutes anatafika pa police station pacha. Basi the guys atangowaona sizinafika iri pamene paro mairo ife timafaza kuti ngokulangizana chanchani ndoti makola ake amwana uja akuti apita pansika kama kagula Fanta, ndo this time atizi allow ndi komasali pamenepo ndiye usamazo zoti zifika kumeneko right. Then the guy was like, no simafusa choncho ine mukanga kuti munthuyo ani mwanayo mukumuziwa bwinobwino olo makolo zimene ayina mukupanga ujeni kwa mwana munthu wakuonesa na ID yake ya mwanayo chilichonse mene analumikizana. It's not like anampanga kidnap olo kumpanga force kuti abwere. Zinaye zogwizana, she is old enough kuti atopanga ma decision yake bwinobwino. Ndi basi pamene paja amba kupepesa kena kuma makolo a mwana aja afika kwalongosolera basi iwo ajarwa yambako ndi manebazi ndamena tuzoti mwana wathu itamona zoti wabwera mochedwa manebazi anatuzona kuti tipite timumangise munthu anampasa cross or mange the guy. No, it doesn't work like that. Sizimaenda chonchoyi sikuti aliyese ndi maina Malawi muno akamati maina sikuti yamana munthu azaka 24 iyi runde mwaiponya imene mwaiponya mai ndi basa polisi analangiza kumulangiza mwanayo kenako after kandi okay ndana ruzo za bobo basi tipite ndi the guy ndinamuimbira wa kujeniyo amene nampasa cross hiyo this nambeni the Congo guy cause ndibe namba like manembira the friend, the Zambian friend. Nana akuti dashirudi kama vuru ndari hai ndikyo simwana ndo wankulu ndithu mama yake aina aka naona miza kuti arata undijera ndalama arata undijera ndalama nde anabwera police ndi anthu awauza chilungamo hero. Then the girls like no kumalawi kunokolowa chipwitikiti anthu amba kunama maboza kwambiri like amanena so polisi kuti nkhani zanga zimene zikumabwera kwambiri noti kuti anthu osamabwera zoti mwanayo ndi maina olo ndi wang'ono chanchani ayi sikumakhala kuti basi ngati ali pa business zinthu zizalowa business anthu akukangala apanga business kumalo madala anawo azikagonana ndi anthu kenako azipita polisi. Nthawi zina zikanena zoti mwana wagwiridwa, nthawi zina zikanena zoti mwana ndi maina. Ndi mukapanga zimene zimapeza kuti mwana wanido wang'ono wina wazachitidwa tichipongwe cheni osati zongona mizira koma uchakalephera kukhulupirani ngati mukuzilowetsa business zinthuzi. So that's what happened. That's the reason munaona that izika because the boyfriend anandirangiza to stop doing these things ama connection ndi yanchani because suri majapo ndalama ya mbili neyo ma guys amene mapasa ku ma connection ama ngoli basa ku 100,000 ni only ndi neyo Sama kandifikitsa polisi and you know how makolo behave. Of course sinaambira aliyesa wakwathu muzoti ndi polisi chinchani. Ndayambuyo ndinapanga video ndimanena kuti achinyamara zinthu zikamakuyendera muzikhala osamala. Chifukwa yotatsika nawo amarumidwa ndi makolo awo pitani mukapange uhule. Akapanga uhule uja akabwera akafika ndini kwawo kuja amakasegula no mulandu pamodzi ndi makolo awo. Mwanayi ndiwachichepere mwanayo angwirira izi ndizi. Achinyamara mbiri panopa ali mundende chifukwa cha nkhani ngati zimenezi. Chisanzo bandera namangidwa chifukwa cha mkazi oti ndi hule manifese koma polisi akumalawi sinanabatiriza background ya mkazi ameneyi anangomutenga chifukwa mkazi ndi underage. Lero sindikudziwa kuti zinakhala motani manifesa panali mundende manifese sanafufuze kuti kazi imbi yake ndi otani
fayuri hule mulandu wa hule sumakhala 100% sure mama kaka nkhani yogwiririra manifesta kapena nkhani yokakamizidwa panga china chake simakhala 100% sure manifesta ndio mafuna sofufuzi kuti kazi background yake ndio tani ngarali hule ndi dustbin kale menene nkhani menene iwe dustbin koma anamumanga bandera ndipo anampanga target bandera chifukwa chani chifukwa ili bandera zinthu zimamuyendera manifesta manoja anamba kupusha ngana anampanga target bandera ndi atsikanawa amapanga target anthu amene zikuayendera chimozimozi nkhani ya VJ Ken anangopulumuka ati amene acha komanso mkazi uja anapanga target VJ Ken for VJ Ken zimamuyendera manifeste ndi azikazi wa target yawo amapanga anthu amene zikuayendera ndi akuluakulu ngati zikuyenderani khanosamala kumaona atsikana otenga fera atsikana amarumidwa ndi makolo awo kapangene sejusi anyamara amene zikuayendera kena kuti zikatsegula milandu ku polisi manifesta mulandu uwu mayi waluza manifesta ndifuna ndingokulangizana akuluakulu